Дьэ, билин кыргыттар тыһыынча метр үһүлэри бэйэнэн тураллар. Бу кыргыттар билин аҕайым мүнүүтэнэн дьэ тыһыынча метр үһүлүөхтэрэ. Барыта уонтан тахха кыыс старка таххан тураллар. Тыһыынча метр алаата 205 метрини баран мааннар төннөн кэллэхтэринэ 500, онтон эмиэ иккистээн баран кэлиэхтэрэ. Икки эргиир дьиэ курдук буолар. Тылбыт наһаа күүһүрдэ. Арый ойоҕоһуттан эрэ курдук эбит. Дьэ сүүрээччилэргэ олох уустук буолла. Дара тыһыынча метра икки эргииргэ кыргыттар бардылар, стартаатылар. 205 метрэ баран маана дьэбинин төттөрү кэлиэхтэрэ. Ороорохто бэрт түргэнник бардылар, тыһыынча метрэ иһирэ буолтанна дьэ билин уустук оҕус буолар уолу. Суолбут планы кыратык кумахтаах оҕус, онон чэпчэки оҕус ыйааннаах. Онно токуйдаан үһүбүт кыыс манна кыайыылаах тахара буолуо. Атын хомойуох иһин пока билигин инники үһүйбүт кыра кыргыттар, кыра уолаттар бастакы иккис үһүс миэстэлэри түмүктэрин этэ иликтэр, бириэмэтин этэ иликтэр. Но он пока информацияны биэрэр миэхэ миэхэ уустуктардаах. Нэрэ кыргыттарбыт арыы улахан таастаах кыргыттар ньыгынан эргиэннэр иһэллэр. Билигин эргиэ кэллэхтэринэ финишнэй створга кэллэхтэринэ дистанцияларын аҥарын ол аата 500 метрин ааһыахтара. Онтон кэлэн иккистээн эргиэннэр эмиэ барыахтара. Эргиэр сирдэри кэлэммин туруоҕум. Онтон баар чугаһаан кэллэхтэринэ иһин эрэйдэринэн көрөөрүн. Дьэ билин кэлэннэ бу былаахтаах судьуйа турар. Манна кэлэннэ дьэ билин эргиэн барыахтара. Бу судьян эргиэбит, судьян эргиэбит. Өрө икки кыыс инники иһэллэр. Ааттарынан этэр кыах пока суох. Стартовый протоколлаан буола баар инньэмэдэринэн көрөн киһи этиэбит уолу. Инники өтүөрүнү учуоттаан отон бэйэм манна кэлэрбэр көрдөһөммүн хайыха наада эбит оччотугар дьэ киһи нүөмэрдэринэн көрөн ааттарын булаалан киһи баҕар этиэбит уолу. Билиҥҥитэ да кырдьыгынан эттэххэ бу кыргыттары бастакыбын көрөбүн да диэтэхпинэ сыыстарбатым буолуо. Ол иһин ааттарын этэр кыах билиҥҥитэ суох. Дьэ билигин даҕаны оттон ким кыайарын олох биллибэт. Иккис эргиирдэри бардылар. Эргиэбит Дьарыы дьарытаммыт дьарыы көтүппэккэ сылдьыбыт кыргыттар олох лаппа инники бардылар. Өрөбүлүн мааһын лидердэрин бэйэлэр тэһинчигэ соҕустар этэ онно гынан билин ким көһөрөсө биллибэт. Икки 9 10 сыллаах кыргыттар сүүрэ сылдьаллар. Тыһыынча метраҕа. Лидер кэллэ, 100 метр хаалла лидергэ. Бары Баран биэрин, таххан бери. Мин балайым чугаһаатылар. Билигин дьэ Таххан берин, таххан берин участниктар бу. Көстүбэт манна. Кыайыылаах бастакы кыргыттар финишка олох чугаһаатылар. Биир кыыс балай эмэ тэтимнээхтик ыһыктыбакка финишка чугаһаата. Уонна дьэ бу бэйэтин хааслаахтарыгар бастакы миэстэни ылар иһитистэ. 116 нүөмэрдээх кыыс. Дэрэ, онно иккис миэстэһин арый киши буолуох курдук буолла, огома. Комнатчы дьэ 115 нүөмэрдээх кыыс. Иккис кэллэ, 116 үһүс кэллэ. Бу кыыс маҕан дьэ иккис кэлэн ааспыта, ону иккис оҥоругар кыргыттарга иһиттэрдилэр эбит.